bahan riwayat, sebagian kurang. Ya, yang namanya manusia mungkin saja karena hadisnya itu panjang, terkadang mereka keliru sedikit, ada yang menambahkan, ada yang kurang. Ya, dan barang siapa yang menjadikan setiap riwayat ya yang bertentangan dengan riwayat lain menjadi satu, maka dia akan menetapkan adanya Isra Mi'raj yang berkali-kali. Tentulah dia telah salah dalam memahami peristiwa Isra Mi'raj terjadi sekali. Ya, maka dia ketika mengumpulkan hadis-hadis ini membuat kesimpulan lebih dari sekali peristiwa Isra Mi'raj adalah merupakan cara berpikir yang aneh, yang menyelisihi realita, ya, yang akan membuat dia tidak akan sampai kepada tujuan yang dicapai. Naam. وقد صرح بعضهم من المتأخرين بأنه صلى الله عليه وسلم أسري به مرة من مكة إلى بيت المقدس فقط، ومرة من مكة إلى السماء فقط، ومرة إلى بيت المقدس ومنه إلى السماء، وفرح بهذا المسلك، وأنه قد ظفر بشيء يخلص به من الإشكالات، وهذا بعيد جدا، ولم ينقل هذا عن أحد من السلف، ولو تعدد هذا التعدد لأخبر النبي صلى الله عليه وسلم به أمته ولنقلته الناس على تعدد وتكرار. Dan sebagian daripada orang-orang yang datang belakangan, mereka berpendapat peristiwa Isra Mi'raj Nabi itu terjadi ya bukan sekali, tapi diperjalankan oleh Allah sebelum Nabi-Nya yang mulia dari Mekah ke Baitul Maqdis sekali, kemudian dari Mekah ke langit sekali, ya, kemudian dari Baitul Maqdis ke langit sekali. Ini pendapat sebagian golongan yang datang belakangan, dan dia merasa bangga dengan riwayat ini. Dia merasa dapat menghilangkan segala macam bentuk kesulitan dalam memahami hadis-hadis yang kelihatannya kontroversial. Tetapi pendapat ini adalah pendapat yang jauh sekali dari kebenaran dan tak pernah ada sebelumnya dikatakan oleh ulama-ulama terdahulu. Kalau sekiranya Nabi berkali-kali peristiwa Isra dan Mi'raj terjadi dengan beliau, pasti dia beritahukan kepada umatnya, pastilah akan diriwayatkan hal tersebut berkali-kali pula. Naam. Qala Ibnu Qayyim rahimahullahu ta'ala, was-shawabu alladhi alaihi a'immatun naqli anna al-Isra'a kana marratan wahidatan bi Makkah ba'da al-bi'tsah. Naam. Ibnu Qayyim mengatakan yang benar bahwasanya peristiwa Isra Mi'raj terjadi sekali. Ya. Dan itu terjadi di Makkah setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu diangkat sebagai rasul. Naam. Qissatul Isra'i wal Mi'raj. Amma qissatul Isra'i wal Mi'raj faqad rawaha shaykhani fi sahihayhima kama rawaha ghairuhuma min a'immatil hadisi wa ulama'i siyari. وسأفصل بهذه الحادثة وأجمع بين الروايات. Nah, adapun peristiwa konkretnya peristiwa Isra dan Mi'raj telah diriwayatkan oleh Bukhari Muslim dalam kitab sahih keduanya, juga diriwayatkan oleh yang lain-lain dari para ulama-ulama hadis dan ulama-ulama as-siyar. Maksudnya ulama-ulama yang menceritakan biografi Nabi. Dan aku akan jelaskan secara rinci peristiwa ini, dan aku akan mengumpulkan riwayat-riwayat yang berserakan dalam bab ini. Naam. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala anna Malik bin Sa'sa'ah radhiyallahu anhu qala anna Nabiy Allah sallallahu alaihi wasallam haddatsahum an lailati usriya bih. Qala sallallahu alaihi wasallam bainama أنا في الحطيم وربما قال في الحجر مضطجعا إذ أتاني آتي فقد قال وسمعته يقول فشق ما بين هذه إلى هذه فقلت للجارود وهو إلى جنبي ما يعني به قال من ثغرة نهره إلى شعرته فاستخرج قلبي ثم
utitu bi tasdin min dhahabin mamlu'atin imanan faghasala qalbi thumma husiya thumma u'ida thumma utitu bidabbatin dunal baghli wa faqal himari abyad faqala lahul jarud huwal burraku ya Aba Hamzah qala Anas na'am yada'u khatwahu 'inda aqsa tarfihi wa kana musrajan mulajjaman falamma arada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yarkabahu istas'aba alaihi faqala lahu Jibril alaihi salam abi Muhammadin taf'alu hadha fama rakibaka ahadun akramu 'ala Allah minhu qala farfadda araqa farakibtuhu ayil burraq hatta ataitu baital maqdisi farabathu bil halqati allati yarbitu bihal anbiya thumma dakhaltul masjida fasallaitu fihi raqataini thumma kharajtu. Anas bin Malik meriwayatkan bahwasanya Malik bin Sa'sa'ah radhiyallahu anhu sahabat Nabi berkata bahwasanya Nabi pernah menceritakan kepada mereka peristiwa beliau diperjalankan di malam hari. Nabi bersabda, tatkala aku sedang tidur di Hatim, dalam sebagian riwayat tidur di Hijr. Ya, Hijr adalah tempat yang ada dalam yang sekarang ada di hadapan Ka'bah, setengah lingkaran itu Hijr. Ya. Jadi kata beliau, manakala aku sedang tidur di Hatim, Al-Hatim itu adalah Hijr sendiri, muttaji'an. Aku sedang dalam keadaan berbaring, ya, terlentang. Iz atani atin, tiba-tiba datang sesuatu kepadaku, yaitu Jibril alaihissalam. Faqadda, ya, maka dia memotong, ya. Faqadda qala wa sami'tu yaqul fashaqqa. Dalam versi lainnya, maka dia membelah ma baina hadhihi ila hadhihi, antara tempat ini ke tempat ini. Faqultu lil jarudi wa huwa ila jambi ma ya'ni bihi. Perawi di bawah sahabat bertanya kepada gurunya Al-Jarud yang meriwayatkan hadis ini, maksudnya apa? Qala min thughrati nahrihi, dari arah atas, yang di atas leher, yang di atas dada, thagrah, dari tempat ini, yang di bawah leher ini ada sedikit lubang. Dari sini namanya thughrah. Ya. Ila syi'aratihi, sampai ke arah kemaluan. Fastakhraja qalbi, maka dia Jibril mengeluarkan hatiku. Thumma utitu bi tastin min dhahabin, kemudian dibawakan ke hadapanku, ya, wadah yang terbuat dari emas, mamlu'atin imanan, yang terpenuhi atau dipenuhi dengan iman. Faghasala qalbi, maka dia Jibril mencuci hatiku. Thumma husyiya thumma u'ida, ya, kemudian kembali direkatkan, ya, dan dikembalikan sebagaimana semula dijahit. Ya, tapi entah bagaimana caranya, wallahu alam. Thumma utitu bidabbatin dunal baghli wa fawqal himari abyadha. Kemudian dibawakan kepadaku kendaraan tunggangan, dunal baghli wa fawqal himar, dia lebih tinggi daripada keledai, lebih besar daripada keledai, tapi di bawah bighal. Ya, al-baghlu adalah peranakan silang antara kuda dan keledai, namanya bighal. Al-bighal. Jadi kata beliau, lebih besar daripada keledai tapi lebih kecil daripada bighal. Ya. Faqala lahul jarud huwal buraq ya Aba Hamzah. Perawi berkata, apakah maksudnya kendaraan itu yang namanya buraq? Ya. Wahai Abu Hamzah,
Ya, al-buraq dari kata-kata barqun kilat, karena cepatnya dibagikan kilat menyambar. Ya. Apakah maksudnya buraq ya Abu Hamzah? Berkata Anas, ya yadha'u khatwahu inda aqsa tarfihi. Yang dia begitu cepat meletakkan kakinya di sudut pandangan matanya. Sepanjang mata memandang sampai disitulah kakinya. Wa kana musrajan mulajjaman, dan dia ada di atasnya pelana dan juga ada padanya kekangan yang mengekang, ada tali kekang. Falamma arada an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yarkabahu, manakala Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin menungganginya, istas'aba alaihi, Nabi kesulitan. Faqala lahu Jibril alaihi salam, berkatalah Jibril alaihi salam kepada Buraq, Abi Muhammadin taf'alu hadza, bagaimana engkau lakukan hal ini kepada Muhammad? Mengapa engkau persulit dia naik? Fama rakibaka ahadun akramu ala Allah minhu. Tak pernah ada satu makhluk pun yang menunggangmu ini lebih mulia daripada makhluk ini. Ini menunjukkan Buraq ini kendaraan para nabi. Pernah dikendarai oleh nabi-nabi, tapi yang paling mulia mengendarinya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farafadda 'araqan. Ya. Maka mengalirlah atau keluarlah keringatnya. Farafadda 'araqan, maka mengalirlah keringatnya. Ya. Naam, farakibtuhu, maka aku pun menungganginya. Maksudnya Buraq. Hatta ataitu Baitul Maqdis, sehingga tibalah aku di Baitul Maqdis. Ya. Kemudian farabattuhu bil halqati allati yarbitu biha al-anbiya, maka akhirnya aku tambatkanlah Buraq tersebut di satu tempat yang mana para nabi pun menambatkan di sana. Tsumma dakhaltul masjidah, kemudian aku pun masuk ke masjid, fa shallaitu fihi rak'atain, aku salat di sana 2 rakaat, tsumma kharajtu, kemudian aku pun keluar. Naam. الآية التي رآها رسول الله صلى الله عليه وسلم في طريقه إلى بيت المقدس. رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعض المشاهد وهو في طريقه إلى بيت المقدس منها. Naam. Adapun tanda-tanda kebesaran Allah yang Allah tunjukkan kepada nabinya manakala dia berjalan ke Baitul Maqdis dari Mekkah, Rasulullah banyak menyaksikan berbagai macam pemandangan di jalannya dari Mekkah menuju Baitul Maqdis. Di antaranya, na'am. المشهد الأول روى الإمام مالك في الموطأ عن يحيى ابن سعيد أنه قال أسري برسول الله صلى الله عليه وسلم فرأى عفريتا من الجن يطلبه بالشعلة من نار كلما التفت رسول الله صلى الله عليه وسلم رآه فقال له جبريل أفلا أعلمك كلمات تقولهن إذا قلتهن طفئت شعلته وخر لفيه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بلى. فقال جبريل فقل أعوذ بوجه الله الكريم وبكلمات الله التامة اللاتي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء وشر ما يعرج فيها وشر ما ذرأ في الأرض وشر ما يخرج فيها ومن فتن الليل والنهار ومن طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Adapun yang pertama kali dilihat Nabi SAW, Imam Malik meriwayatkan dalam kitabnya Muwatta dari Yahya bin Sa'id, dia berkata, manakala Rasulullah diperjalankan, maka beliau melihat ifrit dari golongan bangsa jin yang mengejar Nabi SAW dengan api. Tiap kali Nabi menoleh, Rasulullah melihat dia, maka berkatalah Jibril, maukah engkau ajarkan kalimat-kalimat yang kau ucapkan? Jika kau ucapkan kalimat itu akan padamlah api yang dia bawa dan dia akan tersungkur di atas wajahnya. Kata Rasulullah, ya. Maka Jibril mengajarkan Nabi doa, ucapkanlah a'udzu biwajhillahil karim, aku berlindung dengan wajah Allah yang maha mulia, wa bi kalimatillahi tammati,
dan berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna, allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, yang tak akan dapat melampuinya makhluk yang manapun juga, baik makhluk yang baik ataupun yang buruk. Min syarri ma yanzilu minas sama, berlindung daripada segala keburukan yang turun dari langit, wa syarri ma ya'ruju fiha, dan dari segala keburukan yang naik ke langit, wa syarri ma dhara fil ard, dari segala keburukan yang disebar di bumi, wa syarri ma yakhruju fiha, dan kejelekan apa yang keluar dari dalam bumi, wa min fitanil laili wan nahar, berlindung daripada fitnah malam dan siang, dari wa min tawariqil laili wan nahar, dari segala kejadian buruk di siang maupun di malam hari, illa tariqan yatruqu bi khairin ya rahman, kecuali kejadian yang baik yang datang wahai Allah Tuhan yang Maha Pemurah. Jadi yang pertama Nabi adalah ifrit yang ingin membakar Nabi SAW. Ifrit adalah golongan daripada bangsa jin. Dalam Quran Allah memuat tentang ifrit pada kisah Sulaiman. Wa qala ifritun minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Kata ifrit kepada Sulaiman, aku datangkan singgasana Balqis sebelum engkau bangun dari tempatmu. Tapi Allah telah tundukkan kepada Sulaiman bangsa jin. Naam. المشهد الثاني وروى رسول الله صلى الله عليه وسلم دجالا فقد روى الإمام أحمد في مسنده بسند صحيح عن ابن عباس رضي الله عنهما قال أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى بيت المقدس ثم جاء من ليلته فحدثهم بمسيره فقال ورأى الدجال في صورته رؤيا عين فسئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الدجال فقال رأيته فيلمانيا أكمر هجانا إحدى عينيه قائمة كأنها كوكب دري كأن شعر رأسه أغصان شجرة. Adapun yang dilihat Nabi yang kedua adalah Dajjal. Rasulullah melihat Dajjal. Imam Ahmad meriwayatkan dalam musnadnya dengan sanad yang sahih dari Ibnu Abbas. Berkata Rasulullah, manakala Nabi diperjalankan ke Baitul Maqdis, ya, pada malam tersebut, maka Nabi menceritakan dengan perjalanan beliau. Di antaranya beliau berkata, ya, di antaranya yakni kata Ibnu Abbas, Rasulullah bersabda atau Rasulullah berkata, wa ra'ad dajjala. Ya, Nabi menceritakan dia melihat Dajjal fi suratihi ru'ya ain, dalam bentuknya Nabi melihatnya dengan mata kepala. Ketika ditanyakan tentang Dajjal, kata Nabi, aku melihat dia adalah sosok yang bertubuh besar, yang putih, ya, begitu dahsyat putihnya. Salah satu matanya, ya, berada pada tempat yang benar, yang satu lain matanya picak, ya, matanya yang benar bagaikan kaukabun durriyun, bagaikan bintang yang terang. Adapun rambutnya bagaikan aghsanu syajaratin, ya, rambutnya itu bagaikan ranting-ranting pepohonan. Ya, rambut Dajjal, yakni keriting, bersangatan keritingnya. Ini yang dilihat Nabi SAW. Naam. المشهد الثالث روى البيهقي في دلائله عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال في حديث الإسراء وسار رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا هو بعجوز على جانب الطريق وفي رواية قال صلى الله عليه وسلم إذا أن بامرأة حاصرة عن ذراعيها وعليها من كل زينة خلقها الله فقالت يا محمد أنظرني أسألك فلم ألتفت إليها ولم أقم عليها فقال صلى الله عليه وسلم ما هذه يا جبريل قال سر يا محمد فصار ما شاء الله أن يسير فإذا شيء يدعوه متنحيا عن الطريق يقول هلم يا محمد هلم يا محمد فقال له جبريل سير يا محمد فصار ما شاء الله أن يسير حتى انتهى إلى بيت المقدس ثم قال له جبريل أما العجوز التي رأيت على جانب الطريق فلم يبق من الدنيا إلا
ما بقي من أمور تلك العجوز وأما الذي أراد أن تميل إليه فذلك عدو الله إبليس أراد أن تميل إليه. Adapun yang dilihat Nabi yang ketiga, Imam Baihaqi meriwayatkan dalam kitabnya Dalailun Nubuwah dari Anas bin Malik dalam hadis Isra Mi'raj, maka Rasulullah pun berjalan. Tiba-tiba dia melihat seorang perempuan tua di pinggir jalan. Ya, tiba-tiba kata Nabi, aku berjumpa seorang perempuan yang terbuka lengannya. Ya, terbuka lengannya, hasiratin an dhira'iha. Ya. Dan perempuan tersebut dengan segala macam perhiasan yang menghiasnya yang Allah ciptakan. Maka perempuan itu berkata, wahai Muhammad, tunggulah saya mau bertanya kepadamu, dan aku tidak melihat kepadanya. Ya, dan aku pun tidak menyamperinya. Maka berkata Rasulullah, ya Jibril, ini siapa? Kata Jibril, jalan wahai Muhammad. Maka Rasulullah pun terus berjalan. Tiba-tiba ada yang menyeru Nabi SAW agar mendekati dia, agar berhenti dari jalan tersebut. Dia berkata, wahai Muhammad, marilah kemari. Maka berkata Jibril, jalanlah terus wahai Muhammad. Maka Rasulullah pun melanjutkan perjalanannya. Sampailah beliau di Baitul Maqdis. Kemudian bertanya Nabi kepada Jibril tentang apa yang dia lihat. Maka Jibril berkata, ammal ajuzul lati ra'aita, adapun wanita tua yang kau lihat, ala janibit tariq, di pinggir jalan, falam yabqa minad dunya illa ma baqiya min umri tilkal ajuz. Itulah perumpamaan dunia yang telah tua. Ya, tidaklah bersisa daripada dunia ini kecuali hanya sedikit sekali, sebagaimana sedikitnya sisa daripada umur perempuan yang tua renta tersebut. Adapun yang menyuruhmu agar mendekatinya, maka dia adalah musuh Allah, itulah iblis yang ingin menggodamu. Naam. Al-mashhadul rabi'. ووجد رسول الله صلى الله عليه وسلم في طريقه إلى بيت المقدس ريح قبر ماشطة ابنة فرعون. فقد روى الإمام أحمد في مسنده وابن حبان في صحيحه بسند حسن عن ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما كانت الليلة التي أسري بي فيها أتت علي رائحة طيبة فقلت يا جبريل ما هذه الرائحة الطيبة؟ قال هذه رائحة ماشطة ابنة فرعون وأولادها. قلت وما شأنها؟ قال بين هي تمشط ابنة فرعون ذات يوم إذ سقطت المدرة من يدها فقالت بسم الله، فقالت لها ابنة فرعون أبي؟ قالت لا، ولكن ربي ورب أبيك الله. قالت أخبره بذلك؟ قالت نعم. أخبرته فدعاها فقال يا فلانة وإن لك ربا غيري؟ فقالت نعم ربي وربك الله. قال فأمر بنقرة من نحاس فأهميت ثم أمر بها أن تلقى هي هي وأولادها سن الله إليكم. ثم أمر بها أن تلقى ثم أمر بها أن تلقى هي وأولادها فيها. قالت له إن لي إليك حاجة. قال وما حاجتك؟ قالت أحب أن تجمع عظامي وعظام ولدي في ثوب واحد وتدفننا. قال ذاك لك علينا. قال فأمر بأولادها فألقوا بين يديها واحدا واحدا إلى أن انتهى إلى صبي لها مرضع كأنها تقاعست من أجله. قال يا أمي اقتحمي. فقال يا أمه اقتحمي فإن عذاب الدنيا أهون من عذاب الآخرة. فاقتحمت. قال ابن عباس رضي الله عنهما تكلم أربعة وهم صغار: ابن ماشطة ابنة فرعون والشاهد يوسف وصاحب جريج وعيسى بن مريم عليه السلام. Adapun yang dilihat Nabi yang keempat
ketika beliau berjalan menuju Baitul Maqdis, beliau mencium bau wangi harum dari kuburan Masyitati ibnati Fir'aun, dari kuburan dayang Fir'aun yang menyisir rambut putri Fir'aun. Dia mencium wanginya yang keluar dari kuburan Masyitah. Masyitah maknanya adalah yang senantiasa merias putri Fir'aun, menyisir rambutnya. Imam Ahmad meriwayatkan dengan sanadnya dan Ibnu Hibban dalam sahihnya dengan sanad yang hasan dari Ibnu Abbas, berkata Rasulullah, manakala aku diperjalankan di malam hari, maka aku mencium bau yang begitu harum. Aku bertanya Jibril, apa bau yang kucium ini? Kata Jibril, inilah bau dari dayang-dayang putri Fir'aun, dari kuburannya dan kuburan anak-anaknya. Aku bertanya, bagaimana kisahnya? Maka Jibril bertanya, tatkala dayang putri Fir'aun ini suatu hari menyisir, merias putri Fir'aun, tiba-tiba jatuhlah sisir dari tangannya dan dia pun berkata ketika mengambil sisir itu, Bismillah, dengan nama Allah. Maka bertanyalah putri Fir'aun, siapa dia? Allah, apakah dia ayahku? Maka berkata Masyitah, dayang tersebut, tidak, dialah Tuhanku dan Tuhan ayahmu, dialah Allah. Maka berkata sang putri, kuberitahukan kepada orang tuaku. Ia berkata, silahkan. Maka putri itu memberitahukan kepada Fir'aun. Maka Fir'aun memanggilnya dan bertanya, wahai fulana, apakah engkau punya Tuhan selainku? Dia berkata, ya, dialah Tuhanku dan Tuhanmu Allah. Maka Fir'aun perintahkan akan didatangkan kuali besar yang terbuat dari tembaga, kemudian dipanaskan padanya minyak, kemudian diperintahkan agar wanita ini dan anak-anaknya semua dimasukkan ke dalam. Kemudian berkatalah dayang-dayang Fir'aun ini kepada Fir'aun, wahai Fir'aun, aku minta satu permintaan. Aku ingin nanti ketika aku mati kumpulkan tulangku seluruhnya dan tulang anak-anakku satu tempat dalam pakaian, kemudian kuburkan kami bersamaan tulang-tulang tersebut. Kata Fir'aun, ya, kami janji akan melaksanakan apa yang kau inginkan. Maka dia diperintahkan untuk dicampakkan ke tempat tersebut. Maka dimulai daripada anak-anaknya satu demi satu sampai anaknya terakhir yang paling kecil yang masih menyusu. Tiba-tiba ketika melihat ibunya ini ragu-ragu untuk masuk karena kasihan kepada anaknya, berbicaralah anak tersebut secara spontan, padahal dia belum bisa berbicara karena masih bayi. Ya ibu, jangan ragu, teruskan, sesungguhnya azab dunia itu lebih ringan daripada azab akhirat. Akhirnya dia pun masuk ke dalam kuali itu. Berkata Ibnu Abbas, ada 4 anak kecil yang berbicara di kala bayi. Yang pertama adalah putri atau putra dari Masyitah, anak dari tukang sisir Fir'aun ini. Yang kedua adalah anak bayi yang bersaksi pada peristiwa Nabi Yusuf ketika dikejar-kejar oleh wanita Al-Aziz. Yang ketiga adalah bayi pada kisah Juraij ahli ibadah yang difitnah berzina dengan seorang pelacur padahal dia tidak melakukan apapun, sehingga lahirlah sang anak. Akhirnya dia pun disiksa, rumah ibadahnya dihancurkan. Kemudian dia panggil anak tersebut dan dia pencet perutnya. Dia bertanya, engkau anak siapa? Berkata sang bayi, aku anak si fulan, salah seorang pengembala kambing yang selalu mengembala kambing dekat rumah ibadah Juraij. Ini yang ketiga. Yang keempat adalah Isa bin Maryam alaihissalam. InsyaAllah kita lanjutkan di kesempatan yang akan datang. Masih peristiwa Isra Mi'raj. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.